Indakenba piltai changsatai rimchaksotai sakantikon ia angni Sandi Rokgopa YouTube channel-ona. Indakenba da·alni video-ba ia na·simang skanggipa nikchengon ma·sing nokmo inde ian science aro commerce ra·giparangni result-ko mija salni bako iako declare ka·ataha. Ian mija salni bakode ian May-ni 6 tarik ong·amo, indakenba da·alde Robibar salsa ong·a. Indakemingni ian, iani result-de ian May-ni 9 tariko ong·a. May-ni 9 tarikde ian maiba Monggolbar sal ga·akamo. Ia Monggolbar salo ia science aro commerce-ni result-ko man·gnok inenba ia MBOSE-ni website-o sandio nikna gita man·a. Indakenba anga iako download ka·enba na·simangna iako maibatengamo mesokatenga. Indakemin na·simang ia science aro commerce-rang ianiko na·simang download ka·e donsobo. Download ka·ani ja·mano na·simang iano apps-ba donga. Angni skigimin donga, mo uko na·simang download ka·enba donsobo jokmo. Indakemin na·simang result-kode uniko nina gita man·gen. Indakemingna iarangsan ong·aia mo, bang·gijasan da·alde anga na·simangna mesokatna gita ra·baia. Indakenba nisoenggipa sakantikon mairong pila mitelbea. Indakemin channel-ko namnikenchim na·simang visit ka·e subscribe ka·e donangbo. Sakantikon mitela. Sakanti namgipa sal ong·china. Bye bye.